Beth yw'r broblem? Dyn ni ddim wedi symud ers hanner awr. Falle taw damwain sy'n stopio'r traffig. Ni'n mynd i golli'r gêm os dyn ni yn y ciw ma'n llawer hirach. Beth wyt ti'n feddwl fydd y sgôr? Ni'n gobeithio taw ni fydd yn ennill. 2 gôl i 2. Fasai hynny'n braf, ond dwi'n poeni taw Caerdydd fydd yn ennill. Maen nhw'n chwarae'n dda ar hyn o bryd. O, na. Mae'r heddlu eisiau pasio. Dwi ddim wedi gweld ambulans o leiaf. Dwi wedi blino ar hyn. O radio ymlaen i ni glywed beth sydd wedi digwydd. Bore da, dyma'r newyddion. Da ni newydd glywed bod tacfa fawr ar yr M4 y tu allan i Gaerdydd ar hyn o bryd. Mae lori oedd yn cludo pren wedi gollwng ei llwyth ar y ffordd i'r dwyrain. Mae ciw o 5 milltir erbyn hyn. Mae'r heddlu ar ei ffordd i helpu'r traffig i adael y draffordd a gyrru drwy Gasnewydd. O, na. Dwi'n meddwl taw taran glywes i fanna. Nage, lori fawr oedd hi, ar ochr arall y draffordd, yr ochr sy'n symud. Mae'r awyr yn las ar hyn o bryd. A'r tywydd i gloi. Mae sychder hir yn mynd i orffen heddiw, gyda ffrynt tywyd glyb yn symud o Iwerddon ar draws Cymru. Bydd tywyd stormus ledled y de. Gobeithio na fydd cefnogwyr Caerdydd ac Abertawe yn glychu gormod yn ystod y gêm fawr y pnawn yma. Mae pethau mynd o ddrwg i waith. O, wel, pwysa'r botwm na a newid i radio rocio. Dwi'n teimlo fel clywed tipyn o fan siarad gyda Robin. Iawn.